Penderfynais i astudio Meddygaeth achos nes i cael ei geni gyda problem yn llygad chwith fi. So o'n i wedi gwario lot o amser yn ysbyty pan o'n i'n blentyn. A nes i gweld yr effaith mae doctorau gallu cael ar plant a sut maen nhw'n helpu gyda bywyd y pobl. A ni'n rili moyn cael mewn i'r un fath o beth. Mae'r cwrs yn wych, dwi'n ffeindio strwythur y cwrs bod yn siwtio y ffordd i addysgu a hefyd dwi'n gwneud ffrindiau da iawn yma'n barod. Felly ddewis Astudio Meddygaeth yn Caerdydd achos mae yna gyfle i ni gael wneud rhan o'r cwrs yn Gymraeg yma a dwi'n meddwl fydd hynna fydd mawr i fi achos dwi'n meddwl fydda eisiau gweithio yn y cymuned Cymreig, mae'n siŵr yn y dyfodol. Dwi'n meddwl bod y ffaith bod fi'n siarad Cymraeg mynd i fod yn help garw yn y dyfodol o fewn y gyrfa a feddygaeth. Pryd mae bobl yn hun, maen nhw'n fwy cyffyrddus yn siarad yn ei mamiaeth a da chi'n gallu cael fwy o wybodaeth gyda nhw a just setlo yma yng Nghaerdydd hefyd, siarad Cymraeg, da chi'n greu ffrindiau yn syth bin a mae'n aelwyd neis iawn yma.